Բարեւ եւ արեւ, այս Նիու Ջերզիի հայկական ռադիոժամն է։ Այսօր մայրերու օր է, այսօր զաւկներու օր է, եւ այս սրտաբուխ խօսքերը կ'ուզեմ ընել նուիրուած մեր հայ սուրբ մայրերուն։ Մեր մայրերուն հանդէպ մեր ունեցած իրական կամ երեւակայական, շօշափելի կամ անշօշափելի երախտագիտական զգացումները չեն համապատասխանիր այդ ինչ որ մենք ստացած ենք մեր մայրերէն։ Եւ ճիշդ ատոր համար է մեր մեծ բանաստեղծը ըսած է. «Մենք ինչ ըսենք եւ ինչ անենք մեր մայրերուն, մենք միշտ երախտապարտ պիտի զգանք հանդէպ մեր մայրերուն»։ Մեր հայ բանաստեղծի բառերով կ'ուզեմ հետեւեալ խօսքերը արձագանգուին հայ տուներու մէջ։ Ի՞նչ է հայ մայրը։ Հայ մայրը անզուգական էակ է։ Հայ մայրը սիրտերու թագուհին է։ Հայ մայրը վեհ զգացումներ ներշնչող եւ դէպի բարձունքներ մղող անմահ սրբութիւն է։ Հայ մայրն է, որ կը մնայ հայ ժողովուրդի գոյութեան փարոսը։ Յարգանք եւ սէր մեր բոլոր հայ սուրբ մայրերուն։ Happy Mother's Day։